vastanud. Kuhu nad ta on olnud? Nad on ta ära viinud ja ära peitnud, et rahvas ei saaks tulla teda kummaldama. Mida me teeme nüüd? Lähme ja räägime jüngritele, et nad peavad hakkama teda otsima. Jesus on ülestõusnud. Suur vahe!
Aitäh kõigile, kes meiega kaasa tõid ja võite siit ka mõne punase muna võtta endale lapse pääst.